弟兄姐妹平安。周间信息，题目：生命的律，O rikec no 'orip. 圣经罗马书，Roma 7 a cefang, 25 a tosir. O kakansiyaen ako ko Kawas. Nawhani, pakaynien ningra i Tapang ita ci Yis Kristoan ko nipipa'orip i takowanan. Roma sato itini i Roma saka 8 a cefang, saka 2 a tosir. Nawhani, o pafeliay to 'orip a fangcalay 'Adingo, pakayni i nika lacecay ita aci Kristo Yis ko mitedalay titaanan, nai sapalit no raraw ato patay. O 'orip no mitooray ci Yisan mapolong salikaka. Malofoay no i faloco'ay a sapalit no raraw ato patay. Ano ma'oripay ho kona tireng no mita i, o mamisi'ayaw tona sapalit no raraw ato patay. Mapafeli ito no Kawas kita to sapitedal nai sapalit no raraw ato patay a safawah. Mafana' ci Pawlo i laloma' no tireng i, awaay ko nga'ayay. Nawhani, sapidemakan kako to nga'ayay. Nikawrira, awaay ko 'icel ako a milaheci tonini. O kangalayan ako a nga'ayay i, caay pidemak kako. O ka'osian ako a tatiihay i, demaken ako. Mapakatayal no roma a lekakawa ko tireng ako. Kako i, maolah ko faloco' a miharateng to rikec no Kawas. Nikawrira, mapakatayal no roma a lekakawa ko tireng ako. O mipacoliay to kaolahan no faloco' ako a nga'ayay a demak. Mipalit i takowanan konini a papitoor to pinangan no raraw. Onini a lekakawa ko mingiyangiay to tireng ako. Aya kako, o tandancaay a tamdaw. A cima asa ko papa'orip i takowanan a paliyas nai mipatayay takowanan a pinangan ako hakini? Pasowal ci Pawlo to sapilowidaw a lalan. Ira i taliyok ita kona raraw ato patay a lekakawa. Misacinga i 'orip ita a mirawraw. Mirawraw to 'orip ita a misiikor to Kawas. Ira ko cecay a nga'ayay a lekakawa. O pafeliay to 'orip a fangcalay 'adingo. Matayalay i faloco' no mafana'ay mipacakat to kansiya a tamdaw. Ano mararid kita a mitadi'ec to Kawas, ka o mikansiyaay a pahemek to Tapang. O pakalowid cangra to raraw ato patay a lekakawa. Ira ko cecay nai kaherekan ningra to no minanamay to misapadakaay ko caciyaw a picodadan. Satakaraw saan cingra to kafana' misapadaka a caciyaw. Pa'efel to adihayay a sapisimsim to katayalan a tilid. 'Arawhani sato o milalangay ko malayapay ningra a ca'of. Tona malayap ko paca'of no cecay a kofa 公司. Awaay ko sapitahidangaw niyam to falohay a mamatayal saan. Ano ira ko sali niyam i, caayay ka o kiso ko matahidangay. I nanengnaneng ko fana' iso to caciyaw no Padaka. Nikawrira, pakayni i malayapay niyam a patilid iso i, caay kasamaan ko nitilidan iso. Sa'adihay saan ko moraraway a tilid. Kaketer saan cingra tona kaherekan a minengneng tona tikami. Mapalit i faloco' ningra kona raraw ato patay a lekakawa. Fowak saan i harateng ko tatiihay a sowal. Sapipaco'ayan cingra a pa'efel to tikami. Yo tayra i kasa'opoan i kiwkay cingra i, matengil ningra ko mipakimaday. Sowal saan i masamaamaanay a demak i, ka o mikansiyaay ko faloco' saan. Harateng saan cingra, latek caay pihayda ko Kawas tona mitilidan ako saan. Pakayni tona demak a mikansiya ko faloco' i Kawas. Liyoc sato ko harateng ningra. Itiya i satapang a pahemek a mikansiya to Kawas. Matedal no ci'icelay a pa'oripay a fangcalay 'adingo cingra. Matedal kona raraw ato patay a lekakawa i cingraan. Ikor to i misalocod ko faloco' ningra a miharateng. Mato sowal no mipaca'ofay a tikami i takowanan. Adihay ko moraraway a mitilidan ako saan cingra. Itiya pa'efel to mikansiyaay a tikami tona kofa. Aray to pitoro' iso to nitilidan ako saan. O tatongalen ako a misa'icel i ikor toninian. Roma sato a romi'ad. Ira a malayap ko tikami nai kofa. Manga'ay to kiso a tayni matayal saan. Ano masi'ayaw ko pipeles ato pakangodo no nimanima a tamdaw i, ka tomerep, ka sinanot ko faloco' no mita. Misapoener i ka'ayaw no pa'oripay a fangcalay 'adingo. Ngatowaen ko ngoyos pahemek a mikansiya to Kawas. Ta maonting ko wa'ay a miteka i kalowidan a lalan itiya. Mapalalan a micomod to caay ka haratengrateng a fawahan no katayalan. Timote saka 2 a cefang. O roma sato, o malalifetay a comikay a tamdaw i, ano caay pidodo cingra to rikec i, caay ko mamilayap to sapakaolah. O limo'ot no Kawas kona rikec. O mamilayap to sapakaolah no Kawas kita. Amin. Mitolon kita. Wama i kakarayanay, o kakansiyaen ako kiso. Nawhani, Pakaynien iso ci Yis Kristo ko nipipa'orip i takowanan. Mahaenay saka o faloco' aca ako ko sapidodoaw to rikec no miso. Pakayni i ngangan ni Yis a mitolon. Amin.